Pak Guru tanya ke murid-murid, ada yang salah nggak jawaban? Kai, emang jawaban A ada yang salah? Ya, iya, enggak lah. Bang Ahong, emang jawaban A ada yang salah? Enggak sih, emang bener maghrib. Bang Petran, emang jawaban A ada yang salah? Dibilang salah ya memang enggak. Dibilang benar ya memang enggak. Enak musiknya, nyanyi lagi dong. Capek ah, capek Pak, rumah saya di Babelan. Iya, bikin Oke, capek jadi aja. Bapak harus bayar kalau Bapak mau nambah. Rumah saya di Cileungsi, Pak, lebih jauh. Jauh-jauh Pak. Rumahnya di mana? Iya, di Jakarta di atas Monasnya. Oh. Ayo. Bayar, baru kita nyanyi 10 album juga sisanya nyanyi. Iya, ayo. Lagian kecil-kecil gini bisa jadi guru, gimana ceritanya? Ijazah ente dulu nembak ya Pak? Sekolah di mana sih dulu? Aneh nggak sekolah Bang, sekolahnya di atas pohon. Pantas tinggi ilmu ente. Enggak, diusir dari rumah. Lanjut. Lah, Udah, kagak, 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 udah. Pada mau pinter nggak? Pada mau pinter nggak? Kagak, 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 kagak. Pinter dari ente, pinter apaan? Tadi kata Bapak 17.55 itu mau ngapain Pak? Aja maghrib. Ya, udah bubar, kita azan maghrib. Mau ngapain lagi? Iya juga ya. Ah, nggak jajan-jajan. Keluar, keluar, hus. Nanti kira aneh kucing Bang. Lah, bukan masalah kucing ente, jajan kagak. No, udah Lah. aku kagak aku. Ini bocah ada bae, dah standar sepeda no. Eh, gua Aku somai. Aduh, ente jangan kemari-mari lagi ya. Kagak punya duit, mau jajan di mari. Sama yang teman ente tuh yang gendut tuh satu lagi tuh, Pak Ahong. Aduh, jajan kagak, berantakin doang. Laris, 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 laris. Bismillah.